Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu bout din baade házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bout bái ende ferecani goríbo, Shakir bái hoçé giyé goi, video gore hom ká tuler, endilla goríyore ekkán ferecani óibo. Yián añí beggúnottú házir ói maf sai, báiyain. Oinno oinno personal hodin bezi loiyore onorar muúntu aibálla time no fai. Yiánolla bóli aijja onorar muúntu aiccí de kessú samberaiya, samberaiya Ruáingga, samberaiya fati gorá. Dui mesal loiyore aijja kessú hotábattára hoiyúm. Añárar báiyain de beggúne fúnibo, aijjar tarík óilde 7 tarík, 7 mac 2025. Toi aijja añí foila cúrut, foila cúrur mazé añár torfóttun cúkuriya, salam, age Allah, baade Rosul. Éçe bútore zedukkúne niki nizor koumor cántilla, nizor cántilla, nizor azadilla, nizor koumor azadilla duñror, thiañ loi, foicá loi, jan loi, mal loiyóre, beggúnore añár torfóttu assalam. Añí salam beggúnore arzu goríyore. Kiyólla, añára zedukkúne niki mehénnot, e mehénnottán goijjí, zedukkúne e hammán mazé zorito así, beggúnor ham Allaye beggúnore monzile moksús foóñsai félaiyé eddúrot. Eddúrot ma monzile moksús foóñsai félaiyé añáráre. Ziyán ziyán lage añárattún, ziyán ziyán arzu lage, yían yían arzu ókkol añárár arzu mozin ói giyé goi. Ar kessú arzu tamanna ókkol saibar, goríbar zodi tákileyó, muúntu aiyér de thaimor mazé añára yíano dekíyum. Yíar baade zaiyóre nizor koumor azadi hondila de, nizor ekkán azadi hondila de, freedom hondila de, yíano Allar hukum óile añára faiyum, no faiyum de no. Kiyólla, añára imandar de tolla. Tóile éçe bútore, añára ham gorídde éçe bútore, ham gorídde éçe bútore, no gorídde éçe bútore, añára kessú kessú báiyain Ruáingga koumor bútore samberaiyóre namot así Ruáingga koum. Kessú kessú báiyain asé de samberaiyóre nizor azadi tuáir. Samberaiyóre. No edor, no edor. Mazé hále añáre añí dor. Tóile endilla hodún manúic asé. Ar hodún manúic asé de, ebbere sair iye, suk kaçiyóre, ze ziyán goríbo goró, nizor bou fuainnún loi, nizor egana goccí loi asé. Honikiyóre sualor juab no de, honikiyóre gom hóraf no hoó. Yá hodún manúic asé. Endilla manúic ziín asé, íin añár dóribanor mazé, ítarar uore Allaye kobul no goré, nizor azadilla, nizor koumor azadilla, koumor kúcilla, koumor freedomolla, ítarare Allaye kobul no goré, ítarare eddúror mazé Allaye raikké de. No foicá ola, no dhor manúic, no gorib. Tarare Allaye eddúrot raikké de. Honomikká diyan no dibolla. Ar hodún manúic foicá ola, elómdar, samberaiyóre, añí ARSA gorír, añí RSO gorír, añí Islami Mahaz gorír, añí Nobison gorír, endilla endilla hodún manúic asé. Éçe bútore beggúne miliyóre Eçé Ruáingga koumor mazé cótkara 99 percent moidanor mazé ze niki ham goríbo, taré fosón goríbo. Arkanor zobinor mazé tákiyóre ze niki ham goríbo, taré fosón goré. Tóile íbar nam óiye de ARSA Aliki. Íbare zehón fosón goré, tóile kessú kessú ziín niki sambarai asé, íinottú maf ói giyói de. Añára social mediar mazé 10 zonor muúntu gilé, añára zodi Arkanor bútore ham gorédde ítarar fokké óiyoré zodi hotábattára nohoilé, Añárar fiçó no basibó, añára ijjot no faiyum, añára boibolla ekkán sit no faiyum. Endilla hoi, ó moidanor mazé ham goredde íbar support loiyóre, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr mojlis ókkol goríyore, éçe sit loibolla, boibolla, hotábattára fúnibolla, éçe zaiyóre boi táke. Tóile íin beggún fúniyóre, íin beggún fúniyóre, tará uggúa ehsas gore. Éçe edúggún manúic beggún ek dhoilla dilottún abas kúliyóre hoó. Éçe aññí ezzon ikká goilleyó thiañ no faiyúm, ikká goilleyó thiañ no faiyúm. Ehón no aññí RSO gorí fán goríyóre ítarattú kessú thiañ hái. Beçi fuain noóile cúndor ói solibó. No, aññí Nobisonor, endilla buli hoi, Nobisonor group buli hoiyóre, aññí éntu kessú thiañ hái. Añár beçi fuain noóile cúndor ói solibó. Islami mahazottú kessú thiañ hái. Endilla gorí gorí hodún soledde asé. Íin óilde fet fuñza tonzim. Éçe bútore sairgúa tonzimor bútore ARSA tonzimor mazé support goilleyó honó thiañ no der, support no goilleyó thiañ no der, ham goilleyó thiañ no der, éçe moidanor mazé zodi larái goilleyó thiañ no der. Kiyólla? Allar Rosul razi óibolla, cóhidor morjada faibolla, cóhidor sóab faibolla, íinolla zodi ham goille, honó beton, honó tolob, honó ekkán loi no fare, fai no fare. Cúde tuáñr zorurot fura gorí faribá de, zodi tuáñr baáre ziín niki asé, tuáñr baáre ziín niki tuáñr supporter ókkol, tuáñlla mehénnot goróya, tuáñr zorurot fura gorí ókkol ziín asé, íine zettóran dibo, ettóran loiyóre tuáñr zorurotoré fura gorí faribá. Tóile tuáñr zorurot fura goríba de íin loi, tuáñr zorurot fura goríba de íin loi, tuáñrttú ziín niki lager, íinoré, eddúr zorurotoré fura gorí faribá de. Toi yíanolla bóli, endilla hodún samberaiya Ruáingar bútore asé. Asé de íinoré, añáráttu zodi sinto mone hoilé, añára endilla endilla hodún hotáttu siniyum. Hotá aijja ekkán hoiyé, yíanor mazé aññí saf. Aijja hailla arekkán hoiyé, tonzimor hélaf. Arekkán hoiyé, arekkúa tonzimor hélaf. Arekkán hoiyé, yíanor mazé arek dhoilla goríyore hoiyé. Tóile beggúnor supporter, beggúnor supporteror añáte añáttu zodi tuaiyóre zodi luwa foredde zodi óile, endilla hamor mazé añára manúic íinoré mafiyóre loibolla añáráttu kothin. Yíanolla bóli hoóidde añárar Ruáinga zati ókkolóre samberaiya ARSA yó no goijjó, samberaiya RSO yó no goijjó, samberaiya Islami Mahaz ó no goijjó, goillé ekaki tuáñráttu ziyán niki gorá foré, yían ek tonzim loiyóre goró, open. Honikiyóre honikiye rakí no faribó. Éçe bútore tuáñra arekkúa tonzimolla ducmoni goríbolla yían no saiyó. Kiyá? Honó halote mazé tuáñra ducmoni gorí kessú gorí no faribá. ARSA tonzim hoódde íba Arkanor mazé ziín niki ham gorér, íine yíanottún ham gorér de íin onorá to dehór. Kiyá onoráttu córom lagibó, no saibá. Añára hoi fari. Samberaiya ókkolottún córom lagibó de tolla, onorá no saibá. Faille muháliki goríba de. Yíanolla muháliki no goríyore, nizoré nize, nizor koum hísabe endilla báfiyore, beggúne ekaki ek mon diyore ham goríba buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montú no ene video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share.